Bä duŋ Garɛ Gua̱a̱r Dɛŋ. Bä kɛ tämɛ tɛmɛ ca lɛl, tɛmɛ ca lɛl dhɔl ni muɔc ɣä tham. Kɛ ɣöö la Dɛŋ a lar muɔc ɣä tham. Muɔc ɣä tham. Muɔc ɣä tham. Share wisely. Kɛ ɣöö bɛ cop gua̱a̱r Nuääri kɔn. Jɛn. Muɔc ɣä tham. Kä share. Min di̱t ni jɛn share. Gua. Wec Nuääri. Ram mi ken jɛn i̱ car i̱ wän. A ɣöö duŋdan kɛ ja̱a̱ŋ. Gari nɛmɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn lɛ ruac kɛ kui̱diɛn kɛ canɛ kɛ bi luäŋ kɛ lär kɛ. Kuɛ la wä one by one. Bi ja̱ŋ. Bɛ kɛ la wɛ wɛn i̱ tɔ̱ɔ̱yä. Wä Nuäärä. A ji̱n wä Nuäärä mɛ dɔ̱rä mɛ te tɔ̱ɔ̱yä mɛ. Jiɛɛrɔ. Ci duŋdan ben. Duŋdan kɔn kɛ Nuääri. Duŋdan kɛ yɛ Nuääri cɛ ben. Jiɛɛrɔ, ji̱n dɔ̱rä mɛ. Ji̱n cieŋ Nuäärä nɛmɛ, bi wur jäŋ ɛ bɛ wä ker nɔ. Ɛ walɛ, ɛ one of those day. Why? Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ access kä social media, ja̱a̱ni dɔ̱ŋ cia kɛ nɛn. Mi thilɛ ji̱ access, liŋ ruac ɛmɛ. Mi thilɛ ji̱ access kɛ nyin ja̱a̱ni, kɛ ɣöö kumɛ diɛn nanɛ kumɛ ja̱a̱ni anyway. Ɛ jɛn latdä mɔ. Mi thilɛ ji̱ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ kiri nyin kiɛn kiri kɛ ŋäc. Liŋ ruac ɛmɛ. Kɔn tini ti̱ti̱, kɔn tini Nuääri ti̱ti̱. Ɛ kɛ kuëni ji̱. Ja̱ŋ yɛ wee diɛ kä Jubɛ. Ja̱ŋ yɛ wee Nuäär bä yiëë jɛ walɛ. Kuɛ la wee ja̱ŋ cɛ lar inɛ. Nuäär tɛ Nuäär da̱ŋ rɛw ɛ tämɛ. Cɛ lar wee Nuäär cɛ ku luäŋ ɛ dääni in tämɛ. Ni kä kɔn tinikiɛn ɛ kua̱ pälɛ wee thok duëël cieŋa. Cɛ wee mi nhiam. Cɛ wee ji̱ Nasir. Cɛ wee Wulaŋ County. Cɛ wee Rup Kɔni. Cɛ wee Akööbä. Cɛ wee Nyirɔl. Cɛ wee Wuror. Cɛ wee Pangak. Cɛ wee Yöt. Cɛ wee Panyijiar. Cɛ wee ci duundan wä thi̱n. Kɔn tini da̱ŋ bäŋuan kä Nuäär. Ci ja̱ŋ wee ci duundan wä thi̱n. Kɔn tini da̱ŋ bäŋuan kä Nuäär. Ci ja̱ŋ wee ci duundan wä thi̱n. Then jɛn the same ja̱ŋä cɛ rɛ nyɔ. Cɛ wee kuɛ la wee a ji̱n Mayandit. A ji̱n Kɔc County. A ji̱n Lɔŋä Cuk. A ji̱n Maiwut. A ji̱n Lɛr. A ji̱n Guet. A ji̱n Mayɔm. Yɛn kɔn tini tɔrɔ. Kɛ yɛn ja̱ŋ already. Mayɔm a ji̱n ja̱ŋ already. Gui̱th a ji̱n ja̱ŋ already. Lɛr a ji̱n ja̱ŋ already. Lɔŋä Cuk a ji̱n ja̱ŋ already. Kɔc a ji̱n ja̱ŋ already. Maiwut a ji̱n ja̱ŋ already. Mayandit a ji̱n ja̱ŋ already. Cuɔrɛ diɛɛr. Duun a Nuääri ɛ wä thi̱n. Kuɛ la wee yɛn kɔn tini tɔrɔ. Yɛn Gaajaak ko cɛ kɔn tini Gaajaak da̱rɛ ɣä lat. Cia te thi̱n. Ko kä report diɛn. La gɔrɛ kɔn ti mäni wee a thok duëël diɛn kä Nuäär te thi̱n ɔ. Bɛ jiö ji̱n thok duëël ɛmɛ ci te thi̱n. Duunda. Cɛ kɔn tini lɔɔkä diaal la cɛ wee duun a Kɔlɔw. Cɛ wä thi̱n. Cɛ wee duun a kɛ Gaajiöw. Cɛ wä thi̱n. Cɛ wee duun a kɛ ji̱ Pangak. Cɛ wä thi̱n. Duun a kɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Bentiu. Cɛ wä thi̱n. Kɛ la ɣöö yɛn tha̱a̱ŋ a cia te thi̱n. Ɛ jɛn ja̱ŋ ɛnɔ. Tämɛ bi rɔɔdu kulɛ thiec. Kɛ kui̱ kä ŋɔaani jäŋä. Ɛ rol Gaajaak ɛnan. Ciɛ wä kui̱ jäŋ wa puc. Dee jäŋ a lar wee. Yee ni bi nuäär ni. I̱ kä thil ka ji̱ a thi̱n. Ɣän mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ cia ti thi̱n mi dɔ̱ŋ. La ti lɔcdu kɛ diw ni wän. La cɔl yɛ wä mɛ te Jubɛ, mɛ te kä Jubɛ yɛ kumɛ. Warɛgak kɛ nan ca ka̱m raar walɛ go̱o̱ri wä biɛ kuën ɛ gɔaa. Warɛgak kɛ nan ca ka̱m raar walɛ mɛ jiɔc ji̱n ɛmɛ ciɛɛrɛ gɔaa. Kuɔn tämɛ nɛ kɔn kä Africa ka tɔ̱ɔ̱yɛ. Banɛ mɛ ba bi jiɛɛk kɛn. Ciɛɛrɛ kä gurupni kɔn diaal. Ja̱ŋ mɛ dee dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ala lar yɛn ni thok duëël ŋa. For example, cɛ wee Nyirol County. Kɔn Gabal ŋäcɛ nɛy di cɛ nɛy wä kuɛn ni thuk duëël ikɔ. Cɛ wee ji̱ Akobo cɔl kɛ ni muɔr. Gat in kumɛ ɛ wec mi cual kɛ naan a thi̱n kuɛ la wec di. Ɛ wec mi cual kɛ ji̱ i̱ ji̱n muɔr. Ɛ i̱ ram ɛ cual ɛ Gaa-jiö. Ɛ i̱ ram ɛ cual ɛ Ciëläŋ. Kä thok duëël kɛɛl mi cual i̱ nuäär ɛmɔ wa ji̱ kɛ diaal wakä li̱i̱th nɔ kä warɛgak mi mɔ duŋ Jinub mi la kɛ ni duŋ security thi̱n ɔ ku la ran wec di. Ji̱n nɛmɛ mɛ ku rɔɔdu la cɔɔl ɛ tɛkɛ kumɛ mi kulɛ lɛlɛ ku la kumɛ. A kumɛ nɛmɛ kuɛ la kumɛ mindiɛn kä ciɛ mɛ nɛn wi̱i̱ndiɛn. Kuɛ mi la̱rä ɛ wä ɛ wi̱ni ɛmɔ ca mi cirkɛ nɔmɔ mi mɔ duŋ kumɛ ɛ wee ŋu kuɛ mi la̱r. Ku la wee cɛ ku gua̱a̱r din. Cɛ ku gua̱a̱r wee ca nyuɔ̱ɔ̱kɛ. Kä ti la cual kɛ rɔ̱diɛn kɛ ji̱ kumɛ. Kuɔn ti cual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣän kɛ nɛɛkiɛn. But ku la wee nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Ca nuɔ̱ɔ̱ri a bi da̱a̱ ja̱a̱ŋ. Ŋäcnɛ ɛ wee mɛ ca lɛl ɛ wanɛ i̱ my wood i̱ kɛ koc i̱ kɛ whatever i̱ ti i̱ kɛ i̱ ci ka wi̱i̱ ja̱a̱ni ɛ kac. Ba kɔ la̱r kɛ cikɛ wi̱i̱ ja̱a̱ni. Ba kɔ la̱r kɛ cikɛ wi̱i̱ ja̱a̱ni. Kuäär nuäär ɛ kɛl. Thilɛ ja̱ŋ mi ci warɛgak ka̱m raar ɛn tämɛ kä Jubɛ kuɛ kɛ lɛ li̱th i̱ wi̱i̱ ja̱a̱ni ti̱ti̱ i̱ tekɛ nɛ i̱ wi̱i̱ ja̱a̱ni ti̱ti̱ i̱ tekɛ nɛ. Except wec nuäärä. Ku la ŋu lɛl ɛn ɛmɔ ku ca lar ɛ wur mi cual i̱ Riek Ga̱a̱c Kok i̱ ɣän i̱ lɔ wä yääk kɔak. Ca lar ɛ wur mi cual i̱ Lo̱l Gatkuɔth i̱ cä Gaa-jaak diaal i̱ ɣä kɔak. Ca lar ɛ wur mi cual i̱ ŋa̱th Ta̱a̱ kiɛ dɔŋ i̱ ɣän i̱ cä lɛr i̱ cä kɔak i̱ cä Riek Macar i̱ a juɔc thi̱n. Ɛ kɛy. Nɛy ti kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ walɛ kä Mayɔm. Nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ Captain Pan. Kä dhɔr cual i̱ ŋa̱t däŋä. Kä Paria ciɛ tɛ̈r cuɔ̱ŋ, tɛ̈r cuɔ̱ŋ i̱ dhol buli. Mayɔm yɛ wec buli. Ɛ dee ja̱ŋ ɛ bi lar walɛ ɣöö dee wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ da̱a̱k. I̱ tɛɛ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi jiääk. Ci jɛ la lär ni yɛn ɛmɛ. Yɛn ni kɔn cual rɔ̱dun i̱ ti kɔn tekɛ Jubɛ. I̱ tɛɛ kɛ kum mi lɛl yɛn ɛ warɛga nan ci warɛga mɛ ca go̱r ja̱ŋ ɛ. Ciɛ so ciɛm pul kɛ yɛ. Amäni kui̱ juɔ̱p ɛnan. Amäni kui̱ juɔ̱p ɛnan cual i̱ Lomoro. Ɛ jɛn wä kɔn ti nuɔ̱ɔ̱ri wä kɛ li̱th ɔ. I̱ läŋ kɛ kä national security la duŋ ja̱a̱ni. Ɛ bɛ kɛ kulɛ wä li̱th thi̱n i̱ tɛkɛ kɔn ti mi gɔaa kɛ kɔn ti mi jiääk. Ɣän cɛ ku gɔaa. Mi la̱r i̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi dɔ̱ŋ mɛ go̱o̱r wä bi ben ɛn tämɛ kɛ jɛ pay ben ɛ. Ɛ wä ti bia bɛ ŋa̱c. Ɛ kɛn kɔn ti ni kɔn tɔ̱ ca li̱th tɔ̱. Mi ji̱ ram pay ben. Ja̱ŋ cɛ kɔn ti ni kɔn cɛ kɛ da̱a̱k kä category ni da̱a̱k rɛw. Category mi bɛ ko̱t tɛthin kɛ category mi cɔl kɛ pɛrɛnikiɛn kɛ jɛn word cɛ use. Cɔl nɔmɛ hostile, cɔl nɔmɛ friendly. I̱ wa Mayandit kä Bentiu. Kɔc kɔn ti kä Bentiu. Lɛr kɔn ti kä Bentiu. Mayɔm kɔn ti kä Bentiu. A wa tɔ̱rɔ ca guarantee ja̱ŋ yɛ a wi̱i̱ ja̱a̱ni. Thilɛ ko̱r ma tɛthin. Ca wee wi̱i̱ gan ki̱i̱t da̱rɛw. Ni Gaa-jaak. Nɛmɛ Lɔŋ Cuk. Kɛnɛ Maiwut. Ci ka wi̱i̱ ja̱a̱ni. Thilɛ ko̱r ma tɛthin. Ci ja̱ŋ kulɛ wek mɛ tëë kɔk kɛ Gaa-jiökɛ. Kɔn ti ni kiɛn da̱rɛw. Mɛ tëë kɔk kɛ Lɔwɛ. Kɔn ti ni kiɛn naan diɔ̱k. Mɛ tëë kɔk kɛ Gaa-wäärɛ. Kɛnɛ lak kɔn ti ni kiɛn da̱rɛw. And then cɛ kuɔ ka̱y. Nɛmɛ rup kɔni kä Bentiu. Nɛmɛ pany jiaar kä Bentiu. Ci dun a wä thi̱n ɛ jɛn ja̱ŋ nɔ. Kɔn ti ni Lɔɔkä diaal. Kɔn ti ni ji̱ Pan Gak diaal. Kɛ two county kä Bentiu. Kɛ two county kä Ajiöök da̱ŋ rɛw. Ci ja̱ŋ wee yi̱ dunan wä thi̱n. Ci ja̱ŋ a lar i̱ dunan wä thi̱n. Ɔn kä jɛn cɛ ku gɔaa. Ku gɔaa. A cɛ ku gɔaa mɔ bi Riek Gai Kok ku ben run a ci warɛgak mɛ ben raar ɔ. Yɛn lɔw ɛ ti. Bia ku nɛn. Yɛn ka wäär ɛ ti. Mɛ ci warɛgak mɛ ku ben raar ɛ. A ci wur mi cɔal i̱ ja̱ŋ cɛ ku pa̱a̱l. Nikɛ thokdɛ. Ikɛ yɛn ji̱ tɛ̈r. Ɣän mɔ bi Riek Gai Kok biɛ ku naŋ run kä muɔlɛ. Ko Riek Gai Kok ja wëë kä yɛn ɛ. Ja wëë kä yɛn ɛ. Mɛ biɛ ku lɛ naŋ thi̱n ɛ kä ya kɔn ti dun kä ca dek lier. Ɛn bia ku la̱r kɔ. Bia ku la̱r kɔ. Yɛn ka wäär kɛ lɔw bia ku la̱r kɔ. Ko jɛn ɛmɛ duɔ̱ɔ̱r ca dek lier. Yɛ lɔw ti mɛt kɛ kä US. Ɛ kuäärun ni ŋu cual ŋu. Ko̱r ba yie. Ɛn bia ku la̱r kɔ. Yɛn lɔw ti mɛt kɛ yɛ wanɛ mɛ kä Canada. Ɛ kuäärun cual ŋu. Ɛ bal gat kek kɛ ɣän i̱ jɛn kuäärun ɛn ɛ ciöör ɛ dhɛɛl ɛn bia ku la̱r kɔ. Kɛ ɣän ŋa̱c ɛ gar kɔn kä Australia. Thilɛ kɛ kuäär lɔɔkä mi cuŋ kɛɛl kɛ Riek Gai Kok mi mɛtkɛ. No, ca raan a mɔ ɛ ŋa̱t. Ca na la matkɛ kä mi cikɛ te thi̱n. Wun mi cɔal i̱ yuɛ da̱ŋ yɛn ɔmɔ dee cäp ɛ wun wärä mi thuɔ̱k. Gat wec duany yɛn ɔmɔ dee cäp ɛ wun wärä mi thuɔ̱k. Cä lɔ wi̱diɛn mi mut ɛ puɔl bɛ kɛ la̱r i̱ thuɔ̱ɔ̱ŋ thuɔ̱ɔ̱ŋ. But yɛn tin kɛ kualɛ kaŋ kä US ti kuɛ dunun ji̱. Ɛ jɛn kɔn tin ni kun ti ca ku li̱th ɛ wee kɛ nyin ko̱o̱r. But gat Kiir ni Gaa-jaak la wa mëëdan. Thilɛ ram mi lany kɛ kɛ Nuäär dhin Gaa-jaak. A jɛn ɛ ŋi̱i̱c kɔn ɛ la wa dɔ̱ŋ dee kɛ mëëdan la wa dee kɛ guɔ̱ɔ̱r bul kɔn tha̱a̱ŋ a kɔ̱kiɛn diaal ti la wa ti nɛy ta̱a̱m ri thi̱n. Kɔn tha̱a̱ŋ a rɛ kɔ̱kiɛn ti a ku tekä Gaa-jiök, a ku tekä Lɔw, a ku tekä Pangak ti däär ɛ wanɛ mɔ. Rɛy Bentiu dee diet ɛmɔ except Mayɔm. La wanɛ nɛ wa yɛn Nuäärɛ kɔ̱kiɛn ti thilɛ yɛn Nuärism. But ɛ wamɛ yɛ cop kä Gaa-jaak ɔ. Ɛ wamɛ yɛ cop kä Buɔl ɔ. Ɛ kɛn nɛy da̱rɛ wä lany kɛ Nuääri kɛ Nuärism. Kuɛ mɛ i̱ ja̱ŋ ɛ kulɛ cäp ɛ kuɛ nɛn. I̱ rul Gaa-jaak kɛɛliw. I̱ tɛmɛ ni kä Maiwut i̱ kɛnɛ lɔŋ ɛ cuk. I̱ cakɛ guarantee ɛ lo̱l gat kuɔth. Kɛnɛ hu bɛ rɛ jäl kɛ kɛɛl ɔ cualɛ kɛ kɛ nyin ja̱a̱ni. I̱ Mayɔm mi but gat ko̱o̱r ɛ walɛ mäni ɛ tämɛ ɛ ca kɔn ti̱ni da̱rɛ wä la kɔn ti̱ni ja̱a̱ni. Ɛ cakɛ dee ɛ i̱ wa tɔ̱ kɛ mi cual i̱ gat miny tuil. Kɛ mi nan yual ŋu tut kɛw. I̱ kɛ bul. I̱ ca Mayɔm i̱ ya i̱ ca guarantee. Kuɛ tɔr kuɛ kɛ mi nɛn gari. Ɛ kuɛ la wee yɛn liɛŋ yɛ gɔaa. Kuothɛ ti nhial ɔ. Especially yɛ kɔn gar Ŋundɛɛr bia kulɛ ŋa̱c wee Kuoth jaa lät. Ti ku ja̱ŋ rɔɔdɛ thiämi kä kɛ kɛ ti. Ɛ kɛn kɔn bɛ lɔcdun bɛ kulɛ top kɛ kɛ. Mɛ dee rol Gaa-jaak. Gaa-jaak dee kualɛ kɔn neni kɛ SPLA dee bi dek lier ɛ walɛ ja̱ŋ. I̱ jɛn gua̱a̱ŋ gua̱a̱ŋ ni jɛn. Ɛn i̱ bia ku la̱r kɔn gaa Kiir. Ma dee ja̱ŋ rɔɔdɛ cuŋɔ. I̱ Bentiu mi, I mean, i̱ bul Nuäär kä Mayɔm. I̱ bul Nuäär kä Mayɔm i̱ ci ka ja̱a̱ŋ a walɛ. Ɛn i̱ bia ku prove gat buli. Ɛn i̱ bia ku la̱r kɔn. Ɛ lɛr mi ku Riek Machar te wi̱i̱ naath kɛ dhaman bäär mɛ kɛɛliw. Mɛ dee bi dek lier ɛ walɛ ta ɛ ja̱ŋ. I̱ pɛrɛn kä ja̱ŋ. Ɛn i̱ bia ku la̱r kɔn gari. Yɛn ka le, yɛn ka dɔak. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn ɛ kun ɛ la lär yɛ. Ɛ jɛn ɛ kun ɛ la lär yɛ. Nuäär ɛ kɛl. Ci ja̱ŋ cɛ dee wä com ni kä wä bɛ Nuäär bɛ da̱a̱. Ala jɛn i̱ kɛ wee ca lar. Ɛ ja̱a̱ŋ ni nhɔakɛ ni mi̱eth. Ala ja̱a̱ŋ ni ti nhɔakɛ ni mi̱eth. Ci mi ti Lul Gatkuɔth. Ci mi ti Riek Gai Kok. Ta̱a̱ kɛ Riek Dɔŋ. Gaat Mintuil diaal. Gaat Mintuil diaal. Nɛy ti nhɔakɛ ni mi̱eth. I̱ ba wee ca ro̱l Nuäärä thil mi cɔal Nuäärä kɛl. Ɛŋa lär yɛ kɛ mɔ? Ɛŋa lär jɛ mɔ kɛn ja̱a̱ŋ? Ɛ bi kɛn lar i̱ lɔ̱ŋä cuk. I̱ kɛ mac wut i̱ ca guarantee ja̱a̱ŋ. I̱ Mayɔm i̱ ca guarantee ja̱a̱ŋ. Ciɛ buar. Ciɛ buar kä yɛ kɛn yɛn ti cual rɔ̱dun i̱ cia dhɔn Nuäärä cia kɔak kä tän kua la̱t i̱ ja̱a̱ŋ ni nhiamdun ɔ. Ciɛ buar. Kuɛ ca̱pkun kuɛ kɛ nɛn. Ɣɔn kuɛ lim. Yɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋni kuɛ lim ɛ gɔaa. Yɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋni kuɛ lim ɛ gɔaa. Walɛ. Cakɔ lar Nuäärä kɛl. Cakɔ lar ci power Nuäärä ɛ luny jɔw. Cakɔ lar Nuäärä kɛl. Nuäärä ɛ kɛl. Thilɛ Nuäärä da̱ŋ rɛw. Ti ba lar tɛkɛ Nuäärä ti gɔw i̱ kɛ Nuäärä ti jiɛ ɛ ja̱ŋ. No. Ja̱ŋ i̱ duun an wä thi̱n. Ciɛrɛ message ɛmɛ yɛn nɛy diaal ɛ tɔ kä lany tɔ. Ciɛrɛ jɛ. A ba liŋ ɛnɛ kɔn ni rɛ cieŋ a wee tämɛ ja̱ŋ cɛ ku cop ni kä wee cɛ Nuääri cɛ ku identify. I̱ tɛ Nuääri ti gɔw i̱ kɛ Nuääri jiɛ. I̱ tämɛ cɛ resources. Kɔn nɛy ti kɔn bɛ wä yuk ɛ gaat Nuääri cɛ ɣän mi naan. Tɛkɛ message mi jakä kä wanɛ mɛ pal ni yɛ tiet inin. I̱ wa tɛ dhol Gaa-jiök. Ca ŋä jiäk kä thurɛdɛ. I̱ gat mi cɔal i̱ Gabriel. I̱ cɔal i̱ Gabriel ŋueenɛ nin tɛ ram i̱ ŋä jiäk kä message ɛmɔ. Ɛn gat mɔ kuɛ yɛn i̱ wänä. Ɛ jɛn lo̱o̱k ɣöö bä ruac kui̱dɛ gɔaa kä ciɛ ɣöö ram mi ci ŋä jiök i̱ tɛ mi jiäk mi te thi̱n. No. I̱ wa tɛ gat mi cɔal i̱ Gabriel Tut Kac Lɛc. Bi kuɛ la dhol Wulaŋ kiɛ dhol Nathir kuec jɛ mi tɛ ram ŋäc jɛ gɔaa gɔr yɛ piny gua̱a̱m ba nɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. I̱ wa ɛn chemical weapon ɛ ku la bä pɛn wi̱i̱ gan kä Nathir. Ɛ ku gal la waŋ. Ram ɛ ku ja̱ŋ la direct. I̱ wiaa wanɛ mɛnɛ i̱ wa dhol mi cɔal i̱ Gabriel Tut Kac Lɛc. Kɔlɛ kui̱ ɛn ram ɛ kuec jɛ gari. Ɛnɔ mi tɛ ram ŋäcɛ a kuɛ gɔ̱a̱r wanɔ. Aiwa, aiwa, very good. Tɛ ram mi ci wee dhol mɔ. Ram dhɔaar cɔal i̱ Kuɛrɛŋgɛ. Kuɛrɛŋgɛ payam kä Nasir County. Ani ran ci nyɛ liɛl. Ala wä kɛn gaat tëë kual ɛ waŋ ni kɛ chemical ɛ ja̱a̱ŋ. Ram ɛ kuk la direct. I̱ ɛ wut Nuääri. Ji̱ Nuääri mi la kɔakɛ yio̱wɛ tɛ ram in ɛ kulɛ ruac mi naan. Mëë dan in jɛ lap. I̱ wa tɛ Nuääri la kɔk ɛ yio̱w. I mean, ja̱a̱ŋ tɛ bi yio̱w kɛ Gäräŋ. But itɔ̱ rɔ la bi ka̱m ni ɛ Gäräŋ. Kɛ bi Gäräŋ bɛ rɔ luäk ɛ kɛ. Ɛ Nuääri la kɔakɛ yio̱wɛ. Bɛ kulɛ wä dee rɛ̈k ni jäŋ. I̱ ciɛ ma̱a̱ri ka wanɛ mɛn ɛ bok ɛ chemical. Ɛ Nuäär mi teti. Okay, ca wee raan Wulaŋ County. Kari cuɔr, yɛn ka jiök kari. Yɛn ji̱ ken cuɔr ɣän lɛl ɛ confuse i̱ ci mɛ ya̱a̱ŋ kɔn confuse i̱ ŋätdɛ. I̱ gat nan la tɔrɔ gɔaa nan nɔ. Bi ram la wee i̱ dhol buli. Bi ram la wee i̱ ŋätdɛ. I̱ dhol Pangak. Ɛŋɔ̱ŋ yɛ kun cu pen i̱ däär ɛ war. Yɛ lɛ ŋäc raan Pangak. Yɛ lɛ ŋäc wee raan i̱ raan buli. Nuäär te tuar gɔaa nan. Tämɛ ci tha̱a̱ŋ a wee ram ɛ raan Pangak. I mean, i̱ raan Nasir, ba tha̱a̱ŋ a lar kɛnɛ i̱ raan Wulaŋ. Ɛn a kua̱r raan ka jiöni. But ciɛ jɛn ɛ lat, ruac latdä. Ɛ jɛn wee nɛmɛ jɛn kula buar kɛ Nuääri. Ɛ? Ɛ wee bi wut, mi la wut Nuäärä. Ba kɔk kɛ yio̱w ɛ ja̱ŋ. Kɛ wee bɛ Nuäär bɛ wä nä. Kä ja̱a̱ŋ mëëdan la kɔk ɛ yio̱w ɛ jɛ lap. Kɛ kui̱ kä ra̱a̱ŋ. Yio̱w ba bä ka̱m ni kɛ Gäräŋ. Gat nɔmɔ kuɛ la ciëël lɛ ŋu gar kä wut Nuäärä. Kuɛ la cieŋ lɛ ŋu nɔmɔ. Kuɛ la wä mi lar jɛ yiëë walɛ. A tɛmɛ ni ɛ walɛ. Mi la te lɔcdu kɛ diw. Ci ŋa̱c yadɛ duth ko̱r. Jɛ nɔnɔ ja̱ŋ yɛ ku pa̱a̱l. I̱ tɛkɛ kɔn ti ni Nuääri. Ti gɔw kɛ jɛ kɛ kɔn ti ni Nuääri. Ti jiäk kɛ jɛ. Ciɛ yɛn gaat Bo̱r Cär yɛn General Nuäär kɛ ji̱ Pangak tëë ca göökun ca kɛ wä nyuɔ̱th ni ɣä TV. Ci Nyawulaŋ. Ku buar mɔ kuël a mir guiy. Yɛn a dho̱l a rɛw rɛw nan ɛ ciötdɛ bi lar duŋ lɔɔkä mi nan cɛ ciötdɛ dee mi lar gɔaa. Cuɔr a wä ri̱i̱ŋ wä rɛ na bi pal. I̱ ca yɛ kɔk kɛ yio̱w ti 240,000 kɛ ram kɛ 245. I̱ bia go̱o̱k Nuääri bia kɛ ko̱o̱k. Mɛ ya kɔn ikun ya kulɛ cɔl i̱ kɛ ŋa̱ däŋni. Ɛn buar ken ɛ loc kä yɛn tämɛ. Ji̱n Nyawulaŋ. Ku buar ɛmɔ kuël ɛmɛn guic ku ɛ ja̱ŋ la cäp ɛ cam i̱ run bɛ wä ji̱n i̱ ji̱ ram ɛ dan ɛ yɛ kulɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Yɛn ɛ luaak yil yil ɛ dho̱l tɔt ɛmɛ la ja̱c ɛ gua̱a̱m yɛ riŋ thi̱n dho̱l duŋ tit bä kɔlɛ kui̱n duɔ̱ɔ̱r. Raan bä li duŋ mi ti̱k lɛ cuɔr yiëk galu bä dee lɛ ŋuän dee wee dɔŋ ni ɣän ɛ dɔŋnä. I don't know cäŋ ni wee kuɛn bä ka̱n ni ŋa̱c. Mi kulɛ riek yɛ ri̱i̱r ri̱i̱r lɛ ŋu. Kä tëëdɛ ŋot ɛ bärɛ. Gua̱n ja dɔɔr bä. Gua̱n ja li̱w rɛy juaacni. Tɛm bäl gua̱n. Ɛ i̱ bɛ riŋ a riŋ riŋ kɔɔr ja̱a̱ni. Ma ka̱m kɛ ja̱a̱ŋ lɛŋ. Kä ram ɛ diee ɛ kuël ɛ ja̱a̱ŋ bɛ cop ɛ gua̱n an ja li̱w rɛy duaarä. Ciɛ kɛn buar mɛ yan dhɔr. Ok, yɛ dee ruac yɛ ri bärɔn. Yɛ dee lar mi dee thi̱n. Mɛ ca dhɔrun ɛ ci kulɛ riŋ thi̱n. Mɛ ya kulɛ cɔl ɛn te mɛ gua̱n tɛɛr bɛ kulɛ tëëdi. Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö ji̱ nuäär ɛmɛ mi ken yɛ ŋa̱c ɣöö nuäär power ɛ luny jɔw. Ɛ kɛn ja̱ŋ te mi thi̱em rɔɔdɛ. Cä la̱r yɛ cieŋ yɛ. Mëë ɛ group ɛ kɛ ɣöö Riek Ga̱a̱c Kok cɛ gar lɔɔkä kɛ gar Gaawäär diaal ɛ kɔn. Tëë la under secretary ni Bor ɛ ɣöö woc in diaal. Cɛ rɔɔdɛ moc ja̱a̱ŋ. Te mɛ ca kɛ wee gɔ̱a̱rkɛ warɛgak la lath ni kɛ birbir ni. Duer kɛ mäni ciötdɛ. A jɛn ci ja̱ŋ ɛmɛ mɛ cual i̱ Lomero. Ko ja̱ŋ ɛmɛ tuŋ cuɔɔr ɛnan. Cɔl rɔ ran kui̱ Jubɛ. Ɛŋuan ɛn tämɛ cɛ ku pa̱a̱r raar i̱ thokdɛ i̱ nuääri te nuäär mi gɔaa kɛ nuäär mi jiääk. Ciɛ power nɔmɔ. Ciɛ power nuäärä nɔ. Ciɛ power nuäärä nɔ. Ko power nuäärä mɛ cɛ luny jɔwä. Puɔ̱ny gɔ̱rä warɛgak ni warɛgak gɔ̱rkɛ ni computer la duerkɛ. Kɛ ɣöö dee yɛ mɛ liɛŋ kä kumɛ mi diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ bɛ thuk dueli i̱ bɛ kɛ la wee classify. Amäni clan-ni. Liɛkɛ yɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱r power nɔ. Lathɛ na. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Mä thiec jɛ mɛ ciɛɛrɛ gɔaa. A ba liŋ ɛ kɛn nɛɛkɔn. A wä duun an kɛ ja̱a̱ŋ. Ram mi la da̱a̱k gääc ɛn i̱ wän. Kä ti̱n ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ cɛ duɔ̱ɔ̱k ku pa̱a̱l. Cɛ ja̱a̱ŋ cɛ nuäär cɛ ku da̱a̱n ni kä rɛw. I̱ tɛ nuäär mi jiääk ɛ nuäär mi gɔaa. Mi ji̱ ram mi te kä America yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kä raan te kɛ access ɛ gɔaa. Kɛ nyinkiɛn kɔn ɛ jɛn nan tuɔɔk nɛmɛ. Bi wä kä Facebook den walɛ. Bikɛ wä nɛn kɛn kɔn tini. Cɛ kɛ list. Cɛ kɛ moc category ni da̱rɛw. Category, sorry. Category mi one, mi nhiamdiɛn. Cɔl kɔn hostile. Hostile counties. Kɛn da̱ mi ŋuan. Cɛ wee friendly to ja̱a̱ŋ. Ala kɔn tini di gɔw kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn da̱ bäkɛl kärɔɔdiɛn. Cɛ kul wee yɛn kɔn tin da̱ŋ bäŋuan ti cia nɛn. Ɛn ɛ du thi̱n ci du nan thi̱n jɛn ja̱ŋ ɛnɔ. Yɛn kɔn ti ni dam bä ŋuan ti yɛn Nuääri cɔl na ni Nuääri. Biɛ wä ji̱ cɔl yɛn ni Nuäär lɛn. Yɛn kɔn ti ni dam bä ŋuan ti Nuäär lɛn. Cia nɛn. Ci duŋdan wä thi̱n. Cɛ ku gɔaa. Cɛ general Nuäär kɛɛliw. Cɛ jiök yia nɛn. Cɛ wee kɛ yɛn ka jiök. Cɛ wee cia nɛn. Cɛ rɔɔdɛ moc nɛy da̱a̱n ɛ kä Bentiu. Cɛ wee cia nɛn. Ɣän Ja̱ŋ Kuëëliŋ. Man ni kɛ thi̱n kɛ na̱k wäl bä kɛl diaal. Jiöni kɛ cia nɛn. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cakɔ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛn. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛn. Nuääri ɛ rɛw. Ci duŋdan wä thi̱n. Mi naan tɛkɛ announcement mi cakɔ lɛl. Dɔ̱ŋ ti jɔ̱ɔ̱r ni̱n, dɔ̱ŋ ti ni̱n, dɔ̱ŋ ti lät, dɔ̱ŋ ti luaak Kuɔth. Kä video dee mi nhiam wä thi̱n. Tɛkɛ group, ŋa̱t dee ŋä naan. Biɛ wä ji̱ min ca gɔr Nuäär ɛ kɛl. Facebook Nuäär ɛ kɛl. Tämɛ ca team, ca rɔ̱diɛn kueny team. Bo̱o̱kɛ jɛ, team dun yɛn nyiri. Ca kuäärɛ ya kuany. Dɔ̱ŋ ba announce soon. Facebook page ɛmɔ mi ken yɛn follow, kuɛ follow. Mi kiri message du ni, mi kiri kɛn ni jɛ kä telephone du. Wee ti thi̱n ɔ. Kä WhatsApp, kɛ ba telephone ba ma thi̱n ɛ kɛn. Jɛn kɛ message privately. Cu jɛ kä, jɛn yɛ kä group nan. Kä mi go̱o̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ thil duɔ̱ɔ̱p mi jiäk jɛ. Gɔ̱r yɛ message privately. Bä jɛ kä kuääriɛn. Nɔ. Yɛn nyidi, yɛn gua̱a̱r kɔ, kä ma̱a̱r kɔ, mi ti gaatku, ti ci ca gua̱a̱r a ya cop, kä ŋa̱ckɛ social media gɔaa, bikɛ ŋi̱i̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɛlɛ ŋu. Bikɛ nyuɔ̱th gurum tɔ̱rɔ, dhɔl kɔn kä Europe, ka la̱t kɛ mi gɔaa. Dhɔl kɔn kä Africa, kä East Africa, ka la̱t kɛ mi gɔaa. Go̱o̱rä wä biakä approach. Bia gaat biakä nuŋ thi̱n. Kɛ wä mi ciek ɛmɛ ji̱ tuɔɔk kä di̱t kɔn ëë te nhiamɛ, cɛ bi lɛ bä tuɔɔk kä kɛ. Division ɛmɛ ŋuaŋ ci ja̱ŋ wä com ni kä ɣöö, ɛ kuɛ Nuäär kuɛ wä da̱a̱ ni kärɛw. Ala cɔl ɛ yɛ tɛ Nuäär mi gɔaa kɛ Nuäär mi jiääk, ɛ ja̱ŋ. Nɔmɔ go̱o̱rä wä banɛ woc. Mi kir group mi kir yɛn i̱ join. Nath kɛl. Ca rɔ̱diɛn kueny kuäär. Cäŋ a bia liŋ a bä dɔ̱ŋ bi lɔcdun ŋuan bɛ tɛth. Ɛn jɛn. Group yɛn ɛmɔ. Jan thi̱n. Cä nyinkiɛn cä kɛ bi a nɔn ɛn. Tekɛ nɛɛkiɛn. Ti ba nyinkiɛn ti ba ka ben a nɔn. Mi kiri kɛn i̱ join. Please join them. Nɔmɔ jɛ riet nan di lar yɛ kɛ jɔak. Ɛ ɣöö Nuäär cɛ ben kɛɛl ɛn tämɛ. Ci ja̱ŋ ɛ bi cep. Ɛ ɣöö bɛ Nuääri. Ɛ bɛ wä cep. I̱ bɛ Nuääri bɛ kɛ da̱a̱k. Ɛ bɛ lar tɛ Nuäär mi gɔaa. Tɛkɛ kɔn ti mi gɔaa. Tɛkɛ kɔn ti mi jiääk rɛy Nuääri. Kä wa̱a̱ ɛ kumɛ. Kä jiäl kɛ kuël ku ja̱ŋ kuël ku wä ja̱ŋ mi la lar yɛn i̱ ciaŋ garɛ. A ɣöö mi cäp kɛ ja̱ŋ ca dee cäp. Kuɛl ɛ guiy wur yuaar yɛ ga̱a̱c ko̱. Raan Central. Raan Gawär kɛnɛ Lɔw. Kä ja̱ŋ ɣɔn bi ja̱ŋ a pa̱a̱l i̱ wecdiɛn i̱ ɛ wec mi jiääk. Kä wa i̱ Riek Gai Kok a jɛ bɛ wä kä ŋa̱t ɛmɛ run i̱ bɛ a tämɛ cɛ na naŋ rɛy Lɔɔkä. Cɛ Akobo County. Cɛ da̱a̱n tämɛ. Ciɛ ŋa̱a̱ti cɛ tha̱a̱ŋ in naŋ thɔŋ ɛmɔ ciɛ ŋa̱a̱ti cɛ kɛ cɔl kɛ ji̱ tɛɛr. Kä ja̱ŋ ɛn ŋuɔ̱t ɛ päl ɛ jɛ i̱ County Akobo. Ka ni latdɛ dee latdɛ diɛn. Ni latdɛ dee ni ku latdɛ di. Ku la wee ji̱nä. Ɛ jɛn power nɔ. Ɛ jɛn power Nuäärä nɔ ku ja̱ŋ ku yɛ thiämä kä mɔ. Nuäärä kɛl. Thilɛ wä Nuäärä da̱ŋ rɛw. Join their group. Banɛ wä dum thi̱n ɛ ram kɛl bä kä kɛ wuni. Bi ker yɛn i̱ join, join them. Join them. Power Nuäärä kɛ wä yɛ luny jɔw. Ja̱ŋ jɛn kuɛ rɔɔdɛ thiämä kä mɔ. A bɛ ciep ɛ walɛ i̱ tɔ̱ kɛ ja̱ŋ i̱ tɔ̱ wä Nuäärä da̱ŋ rɛw. Ciɛ mi jiääk. Ciɛ mi jiääk. Nuäärä kɛl. Thilɛ Nuäärä da̱ŋ rɛw. Share a message ɛmɔ wisely. A wee ci ja̱ŋ cɛ ku cep. A cɛ ku ben i̱ thok duëël lan. A bɛ lar tɛ Nuäär mi gɔaa. A ja̱ŋ kɛ Nuäär mi jiääk. Wä guic kɛn kɔn ti ni yɔ cä kɛ poth kä nɛmɛ kä cä kɛ poth. Kä mi ca gɔ̱r kɛn kä the so-called their national security. Kä national security min cuali duŋ Junub cɔl kɛn ɛ duŋ Junub. Ɛn duŋ ja̱a̱ni ca ku da̱a̱ni kärɛw kɔn ti Nuääri ti gɔw. Kɛ thuk duël Nuääri ti gɔw. Kɛ thuk Nuääri jiäk. Ala wä ka thi̱n in thɔŋ. Ku la wä ja̱ŋ bɛ nɛni waŋdɛ. Ja̱ŋ bɛ nɛni waŋdɛ. Mi ji̱ ram pay ben ɛ jɛ ruac bek ɣän nhial nɔ. Kä kɔn tini kɔn yɛ kɛ da̱a̱k rɛw. Cɛ wee kɔn tini Gaajiok jiäk yɛn. Lɔw jiäk yɛn. Gaawäär jiäk yɛn. Kuɛ la wee Gaajaak. Tëë näk kɛ 1985. Tëë kɔan näni kɛ kä duŋ SPLM. Gɔw kɛ walɛ. Cɛ wee yɛn ji̱ lɛrä. Gɔw yɛn. Riek Machar a luɛɛl luaak. Palɛ Riek Machar mɔ. Kɛ yɛn gɔw yɛn, yɛn dɔk. Ci ja̱ŋ wee kɛ yɛn ji̱ Mayɔm. Kɛ yɛn Bul Nuäär. Gɔw yɛn. Wur jäŋä. Ku la wee cɛ gɔaa. Warɛga kä mɔ document mi gɔaa. Banɛ kip. Kɛ ti bi wä luk ɣɔn run. Bi tɛ mi bi na wä luk kɛ ja̱ŋ kɛ. Document mɔ ɣän. Thilɛ document ni ja̱a̱ni. Tëë kua lɛl kɛ 2005 mi cä mɛ save. Ku la wä document ni naan. Ci duut a wä thi̱n kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn document kɛl mi bä save. Document ni mɛ ni kɛ 2005. Thilɛ document ja̱a̱ni mi cä ni save. Mi la duŋ South Sudan. No, cäŋ kuɛ la kɛl kärɔ. Kuɛ la wä document na ya gɔrä kɛn walɛ. Bä save. Kɛ wä di kɛ wä ci ja̱ŋ jɛ ku päl. Cɛ ku päl. Ni päl in di̱i̱t. Mi kiri group Nuäärä kɛl mi kiri ni join. Join. Wër kä Facebook diɛn. A biɛ ji̱ ca gɔ̱r Nuäärä kɛl. Cä puɔth mi naan kɛ wä run kɛ cäŋ däär. Kä mi ɛ WhatsApp. Bi wä thi̱n bikɛ wä jäkä message. Tɛkɛ team diɛn mɔ nyin media ba wä ba bi wä ba dunu ba wä mat kä WhatsApp kɛn. Nɛ mɛ jɛn naan bɛ kɛ Nuäärä kɛl. Nuäärä kɛl. Ci power Nuäärä yɛ luny jɔw. Ja̱ŋ ɣɔn kuɛ rɔɔdɛ themä kä. Ja̱ŋ ɣɔn kuɛ rɔɔdɛ themä kä. Ja̱ŋ ɣɔn kuɛ rɔɔdɛ themä kä. Wanɛ ni thi̱n. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ciɛ rɛw. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ duun an wä thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Wee Nuäär ɛ bia te mal.